aho hambere hahise habaye ibikoko bikibera mu ishamba. Iryo shamba ryari rinini, ariko iryo shamba ryamiramwo induru y'ivyo bikoko. Ivyo bikoko vyama mu ntureka, nta mahoro vyigera bigira. Inzovu zagiriza imparage ko zikunda inda, imparage nazo zikagiriza inkende ko ziba ivyamwa, inkende zikagiriza intare ko zitwaza umukazo, ko zitwaza iterabwoba. Intare nazo zikidoga zivuga yuko ibindi bikoko bitazubaha. Nuko uko kutumvikana rero gutuma ivyo bikoko vyose vyo mw'ishamba vyinubana. Nta gikoko na kimwe cizera ikindi. Buri musi vyama mu ntambara. Iryo shamba vyabamwo ryahindutse umusaka, agaterabwoba. N'igihe vyagenda kunywa amazi ku mugezi, igikoko cose canywa ayo mazi umutima utari mu nda, kiguma gikebaguzwa, ciyumvira yuko ikindi kigituruka inyuma kikakigirira nabi. Ivyo bikoko bibaho uko, ntivyigera biryohererwa iryo shamba vyabamwo. Kandi iryo shamba ryarimwo ivyankenerwa vyose. Naho vyari uko, vyamira mu ndyane. Ivyana vy'ivyo bikoko vyavukira mw'ivyo bibazo. Iyo mibereho y'ivyo bikoko irababaza ikinyamasyo. Ikinyamasyo kikaguma ciyumvira ukuntu ayo matati yohera. Kikaguma ciyumvira ukuntu uko kwinubana kwari kwarashinze imizi mw'ivyo bikoko korangira, maze iryo shamba rikabamwo amahoro. Niho guca rero umunsi umwe gihamagara ibindi bikoko. Nuko ikinyamasyo gifata ijambo kibwira ibindi bikoko giti: bagenzi, tubandanije iyi myifato y'ukugwana no kwinubana, iri shamba rizodusambukirako. Abana bacu bazokurira mu bwoba. Iyi myifato nyene dufise niyo bazokurana. Ariko uno musi tuvugana ingorane dufise, tubwizanye ukuri, turabe ukuntu dutorera hamwe inyishu y'ibibazo biduhanze, hanyuma tubeho amahoro. Vya bikoko vyose ngo cwe. Haciye akanya imparage irafata ijambo iti: je nibaza yuko inzovu zikunda inda, kuko zirya cane ibyo twari kurya vyose zikabimara, kuko zikeneye izindi nguvu nyinshi. Aho imparage irahejeje guserura akari ku mutima, inzovu ifata ijambo kugira ngo yisigure. Iravuga iti: je nibaza yuko imparage zigomba kwikumira ko ibintu vyose, nico gituma zidusukako amakosa yose. Inkende irahaguruka ifata ijambo iti: bagenzi, twe twarivye ivyamwa kabisa, kandi twivye ivyamwa vyinshi tutabajije, kandi turazi yuko ivyo vyateye icuka kibi. Ivyo bikoko rero bimara umwanya muremure biriko birahana ijambo, kandi bivuga vyumvikana, biravugana ukuri kose, birangiza bihariranye. Bica bishinga amategeko azobigenga, vyerekana ukuntu bizohora binywa amazi, ukuntu bizohora bisabikanya ibifungurwa, ukuntu bizohora bibana vyumvikana. Guhera uwo musi umunezero usubira kugaruka mw'ishamba. Vyasubiye kugwana, vyasubiye gutongana. Umugezi vyahora bihurirako bigwana, ubu mugezi w'amahoro, aho ibikoko vyose binywa amazi ataco vyinuba. Ikinyamasyo kiraheza kiraba ivyo bikoko kiritwengera giti: ntimubona none bagabo, ibiganiro ni vyiza gusumba igikenye no kuryanira insya z'amenyo. Murabonye ko inama isumba ingimba. Ubu twibereye mu mahoro. Nuko mu Kirundi bati:
umugani ugana akariho. Abantu batari hamwe, abantu badahuje umutima n'inama ntibashobora kubaka igihugu. Nk'uko ibi bikoko vyo mw'ishamba vyagize ubwenge bikaja hamwe bikavugana biti ebagabo birakwiye yuko twicara hamwe, abarundi natwe dutegerezwa kugira ako kigoro kugira duti ebagabo reka duhuzwe n'idarapo yacu, turi bamwe, turi bene Burundi twese, reka tuganire ku ngorane ziduhanamiye. Kwemera kuja hamwe ni ikimenyetso cyo kwicisha bugufi. Kuja hamwe tukabonana, tukicarana, tukaganira, ubwo n'ubwenge tuba twemeje wa mugani wo mu Kirundi uvuga ngo inama isumba ingimba. Ibi bikoko vyahisemwo kuganira aho kubandanya bigwana. Natwe Abarundi ntitworusha ubwenge n'ibikoko, dutegerezwa kwemera kwicarana tukaganira. Nakare mu Kirundi bavuga ngo imiti ikora ikoranye. Ibiganiro twogira vyovamwo amahoro, ivyo vyoba amateka mu Burundi no kw'isi. Iri shamba ibikoko vyabamwo ryari ryarabaye umusaka, ryariko rirabisambukirako, ariko umunsi umwe bigira ubwenge biriyumvira biti ebagabo eka twicare tuvugane. Bimaze kuvugana bikumvikana, iryo shamba ryarakize. Ryakize kubera vyagize impemu y'umuvukano, ico bita brotherhood canke la fraternité. Vyaganiye bidahezanyayo. Abarundi tuzobana mahoro nitwagira uyu mutima w'ubuvukanyi. Niyo umuntu wese yamenya yuko ari umwungere wa mugenzi we, tuzoba dukize. Reka Abarundi tureke kurabana nk'abansi, turabane nk'abavukanyi. Ibi bikoko igihe vyatahura yuko ukutumvikana kwavyo, intambara yavyo isambura ishamba vyabamwo, iryo shamba ryari ryuzuyemwo ubwoba, hanyuma bikaganira bikumvikana, umunezero waragarutse nk'iryo shamba, bisubira gusangira akabisi n'agahiye. Mu gihe Abarundi tuzoba twemeye kuja hamwe tukagira ubumwe vy'ukuri, umunezero, ivyizigiro, amahoro, iterambere bizogaruka mu Burundi. Turifuza ko idarapo ry'u Burundi ryohungabana, atari ikimenyetso c'ugucanamwo, atari ikimenyetso c'umubabaro, ahubwo ari ikimenyetso c'umunezero, ari ikimenyetso c'ugusabikanya bike canke vyinshi dufise. Idarapo ryacu rikaba ikimenyetso c'ubumwe nyakuri, ikimenyetso c'umuvukano, ikimenyetso cyo gusubiza hamwe no kurekuriranira. Mbega ninde yifuza ko dushika kuri uyu munezero? Ninde yifuza ko twoca muri inzira? Ijambo ry'Imana muri Matayo igice ca 5 ku murongo w'9 riravuga ngo hahigwa ababanguranya, kuko ari bo bazokwitwa abana b'Imana. Woba wifuza ko ukutumvikana, indyane, ukurabana nabi, ubuhungiro bwa misi yose vyibonekeza mu Burundi vyorangira? Nimba uvyifuza, ufise umutima Imana ivuga, wewe uri umwana w'Imana, uri umuhigwe, kuko ufise umutima wo kubanguranya. Nta bandi bazokiza Burundi atari abantu, atari urunganwe rufise uwo mutima. Zaburi 133 ku murongo wa mbere iravuga ngo ewe kuntu ari vyiza kandi ari vy'igikundiro ko abavukana babana nyakubana. Nizeye yuko aya majambo yuzuye kandi yisiguye. We wifuza yuko Abarundi tubana nk'abavukana, tubana nyakubana. Imana iguhezagire, ufise umutima Imana ikunda. Kaze rero dufatanye urugendo rweranda. Turaguhaye kaze muri application tugaruza umunezero.
kuri Google wandika tugaruze umunezero.com. Turi kumwe twese ataburyarya, ibi twobishikako. Aya mahoro, uyu muvukano, uyu munezero twobishikako atankeka. Imana nibahezagire, twibananize kwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kazi.